just want to speak the name of Jesus. On the 25th of December, during my quiet time, and the Lord gave me the prophetic word for 2024. And the prophetic word for 2024 is fruitfulness. This will be the year of fruitfulness in your life, in your family, and also in your ministry for the glory of God. Till every dark addiction starts to break, declaring there is hope and there is freedom. I speak Jesus. Your name is power. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. I just want to speak the name of Jesus over fear and all anxiety, to every soul held captive by depression. I speak Jesus. 'Cause your name is power. Your name is healing. Your name is life. Yes, it is. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Your name is power. And we declare it now. Your name is life. Break every stronghold and shine through the shadows. Burn like a fire. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. And Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Oh, shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. Your name is healing. Your name is life. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Come, Holy Spirit. Your name is power. Your name is healing. Break every stronghold. Shine through the shadows. Burn like a fire. Genesis 1:28. Then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and every living thing that moves on the earth. And God blessed them. This word, then God blessed them, it is an empowering word. That God empowered them to prosper. God empowered them to succeed. God download everything that they need and all what it takes for them to be fruitful and multiply. Sa download ta tu na klo kinambuli ni tamata
Nanona inekni klo oiko for you to be fruitful and also to multiply. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus from the mountains, Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy, Jesus for my family. Yeah, speak the holy name, Jesus. Shout Jesus, Jesus, and Jesus in Jesus for my family. I speak the holy name, Jesus. Shout Jesus for my family. Shout Jesus for our city. I speak the holy name, Jesus. Praise the Lord. Haleluya. Ni sayan rawinaka ni mata binaka may nisong sogolot to kirikan ta menanduri mandanga na mataka ni singa binaka inda ni kuwa emeni mataka binaka na mataka ni kuwa sema tama. Haleluya na kalole butar garaboti ko na mataka ni singa binaka inda ni kuwa kati ko na wasa kelewe rose lewe tolo era songo ni bata ena yandangu au satiko ena kenra mali wataba bini binaka takti ko na kalone koya esi bona na lolo na be mataka kenanga na kalone be ala lati na kalone be sala kenanga ko sati ko matiki kenda na mataka ni kuwa. Haleluya bona mandai kuntur tikino gori baka dere mandanga na dana turanga ke mami laveti kemuni ke mami rokovi kemuni na tuini be tuini na kalonga na kalonga dere na kaloni valu sel talini do sibit kemuni na mataka ni singa binaka ndeni kuwa. Haleluya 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 kaiti kuna na vosa ni singa binaka ndeni kuwa sanonda itoko chioba oventale mekenda rumeva emeni. Haleluya na beuli mono ikola kuduruma tiko gori ena mbale bele tunataba ni sanonda ritoti koko chioba ena mataka ni kuwa. Haleluya takala makamandangana ina chiso na mataka ni kuwa rotalu Rongolalai rotalu kaila. Haleluya enda tamata ninga unango kadivi kenda na karisito sama tu
sempera makadua ni Mesau. Monila veti. Ia turanga monila veti. Jesus. Ia turanga. Ia turanga. Turanga Jesus. Ia turanga. Do kai rokovi devere kau kawa me no muni satiko enai será veci su io merocovi io turanga monirocovi Gesù kalau vedere monirocovi oh no hai rocovi io turanga Jesus, nayada muni dina kadei nayada muni cheese io Moni rokovi, oh yaraba shandere rebe kendere rebe saya, oh kondere rebe seki araba la la la, endere rebe sete araba kaya, oh ndala beta da kena ya vai Gesù, oh na ya muni
sata ya raraba kaya lalaba sande. Oh turanga ke mamila me ke muni na mataka ni singa dendai. Ke mamila veti ke muni dake. Endina be ke mamina seroya. Ni adamuni na ya tale. Na ya adamuni e bunimbula e buli tuda ya tale. Na ya adamuni e kautamai na be sau. Turanga na ya adamuni e bakana vale dedere. O ira na ya londondonu eran rokina eran bula. O ira na ya londondonu era didikina eran bula. O ira na ya londondonu eran rokina eran nambula na mataka ni singa dendai. Turanga ke mamila o mai na mataka ni singa dendai. Ke mamila beti ke muni da ke ngana mataka ni kua. Ke muni na kalau dedere. Ke muni na kalau langi-langi. Ke muni na kalau sangang bakandua ni sembau besau. Tamangu na mataka ni singa dendai sangan indua yang bula ilu mai ke muni. Na sangat talangan indua na muri mai ke muni. Ke muni oni sambula bakata ke muni nga. Ke muni na oliva ke na omeka. Ke muni na ibakatege bukan ibakata utoti. Ke mami baka binibina ka na mataka ni singa dendai. Ni ke mami ngaraba indona kalau ko yang bula. Ko rongoda na masu endau sau matalenga na masu. Ke mami baka binibina ka takatiko na mataka ni singa dendai. Turanga binaka baka lebo lo malangi tondola. Na baka lebo na kalau ira na muni angelosi. Na baka lebo na muni serau sati ko bat ke mami na singa dendai. Ke msa baka binibina ka tagi ke muni na kalau. Yo ke muni na daka ni singa ni kuwa. Oni na bai baka bulai. Oni na bai sereki, oni na bai bagandei taki, kemuni oni na bai bangalala taki, tamater na solian on rambulan ni singa dendai, daga mana turanga oni na dakaba ni singa dendai, turanga ni sangan imbaleti kay mami, sangan imbaleta na tamata, turanga imbaleti kemuni ndoanga, kimami sadu batiko kamasu, lambori tiko na masongo, dingomi tiko na masongo, lambori tiko na songo nyongo, ene ada ichisu, ko saya domine mami turanga. Wakang bulan di Natale doang-doanga. Amen. Karena menda tortal nanti dam-dam na matakan singa dai. Bukan mandangabe ko tiga samu lululuwa wakang bulawa. Haleluya. Dapat kami dibinakan ni rauni damai tiko na lotu na singa tambu ni kuah. Rongo damai nakango ni kuah. Sangat ni toto bata ke na singa tambu Saudi. Ni kuah nak kaya baka rotangan na kalobe iko. Dan nabune kau tiko may kina nakalo. Mo may rongoda na kaya baka rauta kabi ko. Baka sauta ka ba nga nakalo. Kaya na mataka ni singa dendai. Haleluya. Dapat ikinta bagi tiko na mataka ni singa dendai. Do man danon dapat kasau lewa nakalo na latabo ni sati ko bat kay kaya na mataka ni singa ni kuwa. Haleluya. Au sabe ikinta bagi tiko na bukunir to na beluta kaya na lomo ni songolotu. Kaya baka usangay tiko baka 2 bulan tiko may na mataka ni singa dendai. 2 suret tiko may siya wala ko tiko baka may baka kay suba. Mataka ni singa dendai na World Harvest Center. Kaya may sa kinta bagi kemunia na tali ni ngone turango chisu. Kanay mami masu. Na singa tamu ni kuwa na betalebi na kalau kina na mumbula. Niyo na leso ike. O na beisau. May pakalangiling nga kina na dana. Emeni. Mana zone na bandua. Leo ni bubale. Na World Harvest Center. Kina zone wasa nga bulu kabitu. Song-songolote tobata. O ni sa kinta bagi todo ko tiyo na mataka ni singa dendai. Ena na tali ni ngone turango chisu Kristo. Dapat binibina kataka na kalau. Ni rawan na may sokolo tiyo ko na singa. En singa dendai. Bike muni talangan na sarasar tiyo mai. En live stream. En mataka ni singa dendai. Kaya may sakin bagi kaya muni. May nabuno na ba nga ni baka rorong tiyo mekina. Sanangaw na ba nga ni baka rorong tiyo mekina. Naksala ni kabu-kabu ragyan ko. Nalotongo. O ni sakin bagi todo ko tiko. En ay atatali ni ngani turango chisu Kristo. Kani may maus tiko. Linda na baka ibota-bota todo ko may buwan na kalo. En mataka ni singa dendai. Dotal man doon tabak sa buwan na kalo. En mataka ni singa ni kuwa. Mata ni kuan na talata tikon donon do itokani. Makitu seruratu mana zone wasabul kalima wasabul katolu nangwale tiko baka ngito e Australia na Oceania swimming kira mentana menangol som tiko mayo makiuti mena may masolay ko tiko na mataka ni singa dendai. Kira-kira na isok-isok lot kira ni dontong amay na linganda. Dara masulay ko tiyo ka na mataka ni singa ni kuwanda daw soba na masu. Turanga ki mami sa alak may beke muni na mataka ni singa dendai. Ena alay baka binibinaka, labeti roko bikin na muni. Ke mami lako tiko may nakalo baka isok-isok lot. May ke mami may talata nakalo ng bulan ni Maki. Lo na ingole-ngole baka ngito Australia na mataka ni singa dendai.
ke mami sama suni ko na klotu ranga ke sama indo bata na kloba ke song-songolotu ni nomuni kaukawa na nomuni velmuti na nomuni ve dengubi na nomuni ve bagarotaki na nomuni ve marroi kina na bula na klone lago bagang gitu kana de mbu kina na klotu ranga na rotini na nomuni rotini ena bonua turanga na lengi to kina ni ba kaukau tagi koya ni solia wana klo na kaukawa lago mai ve kemuni mengaraba baga bina kana na itabi na klo lago kina ko na klo ena mataka ni singa de turang kem sala ko mai na mataka ni ko na alo baga bina binaka ke mami sa taladi ko tiko na mataka ni singa de indai sala ko bata tiko na klo na bosini ve bakalo ngataki na bosini ve sereki ni nomuni ve lumute na lago bata ke ko na klo kana le rawata mai langanga me baga lengeling ngakina na damuni na mataka ni kuwa kem gai lago mai ni ko baga song-songolotu ke mami taladi ko tiko na ada ni klo na tamana ke na lubena ke na elo tambu emeni emeni emeni. Praise the Lord. Amen. Sana sulit ko nang goberto na IT kerturo ni kadibek tiko bekenda na bekas sa so me kadibek no lo manimado ko. Nisa ambula vinaka na itukutuku me kadivaki me mbaleta na nonda vengaravi e na loma nimada o ongo. Na singa moniti enda savei waka ungeti menda sema wata e na nonda lolo ke na masu waka isongo lotu. Esa tiko kede na nonda itavi e na vuku ni kadi ni kalo. E na nonda mbula waka mbimbi e na kena waka ndeo taki na kospeli ni karisito we ira era se alitu. Sa kerei menda na tiko kede e na vuli ni veitumberi ke na venga ravi se ministry leadership training e na vitu na koloko e na kabi ni singa tu city e na loma ni nonda wale ni lotu. E na waka ndeo taki tali tiko nga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. E na vuke lulu e na vitu na koloko e na kabi na nonda sota vakasel e na nonda veiwasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi vakayalo e na loma ni madawa. Enda sekirei menda waka utamai na nonda online cell report e na vei madawa. Ongo e na vei vuke e na kenen di kebitiko na nonda tumbu waka isongo-songolotu. Kendua na nomuni waka tataru membaleta endua na cell fellowship gaira ida endua vei ira na itala se ngase veli utaki e na vei wasi. E na singa wakaruai mai na ono kina vitu na kaloko e na mataka leilai. E na waka adori tiko kina na nonda masu waka isongo-songolotu e na nonda walin lotu. Wase ni koro e na venga ravitiko e na wakaruai mayongo. Wase ni koro tolu sanga vulka ndua, tolu sanga vulka tolu sanga vulka va, ke na wase ni koro tolu sanga vulka lima. Ongo e mbaleta tikunga na nonda waka rau e na lotu e na singa tambu. Singa tambu e na madawa mayongo. Nonda ngauna ni lotu, na lotu waka wawalangi e na walu na kaloko e na mataka. Nonda lotu na wekanda na India e na walu na kaloko e na Harvest Plaza. Na lotu waka viti e na veima manitini. Kei na lotu nonda na itambangone e na lima na kaloko e na kabe. Mark your calendars for April 27th. It's time to roll up your sleeves and join us for a Global Compassion cleanup campaign along Khalsa Road. After the 6 a.m. Saturday morning prayer, head to the car park for a morning of community action. This is an open invitation to everyone who wants to make a difference in our neighborhood. Details about the tasks and what to bring will be shared by your zone leaders, so keep an eye out for updates. If your organization or community youth group wants to get involved, don't hesitate to visit our Global Compassion office or reach us out for further information by telephone at 339-8901 extension 116 or via email globalcompassion02@gmail.com. Together, let's make a difference in our neighborhood. Nai kurtunga ni tuku weekend na weekend muni nangone ni ko sa tiga butal tikina na Sunday school ni oti tiga na soli do bagdar tiga soli sana tiga butal tiga na muli Sunday school and a single lewo ni kuwa tu be ko tiga samusanga ni soli ono wil ga weekend na nonda lesoni ena mataka ni singa ndai ke baka sanga no bola tambu sana wil ga weekend na mataka ni kuwa Marika na kena wase tini karua mai na tiki na wasanga vulkan dua kina wasanga vulkaba Marika tini karua wasanga vulkan dua kina wasanga vulkaba kora menda na rongo da binaksara asati ko kochisu
ena sana sandoni ana katu ni labo. Asa raidira ne lebu nir sambita na ilabo kina katu ni labo. Kalebu nga sabutu ni au sambita ba kalebu. Asala ko mayendo na yandan rabon rabuwa. Asambita kina irona ilabo la laisara. Sarauta endua na fadingi. Asa kadibira na na itisepele kokoya kakabeira. Asa kaiba ka indina be kemdo. Nayandan rabon rabuongo sambita ba kalebu kina katu ni labo. Ko ira kedanga nakena bo sambita ba kalelingan. Tikina basanga bulkaba nirsambita kina eso ko ira kedanga mainan non rakai bunga ia kokoyongo sandra bundrubua kasambiuta na nona kakedenga iyo na nona kakedenga embula kina. Praise the Lord. Ronandina una bina katame una biba ko ngeti kina weekend na matakani singa dindai maina lesoni sandaga wili ko tinga ero tang lo taka tiko ike se record taki tiko ike eru na ibagaro ni soli dua oira na butuniau kalebu beira na ka keni karua na marama banda ndrabo ndrabua ono bina kata mona rongo ide usara ba binaka dagati kongo na lotu o chisu endambe sartinga na lo mani balutu beba ka kabe kenda na lesoni nda wili katingo. Dama kami ni benakan yo chisuan dambe sartungan na ngaune daga kina na suli. Praise the Lord. Kabi kenda ni boltam burangai lagu mena butu ni au. Dona kena iba kabande o tukun tigo bango he sit beside. Na bondo endo daga kina na suli sana boket ni suli. La kato doga lagu kia kila sartunga o chisu se rede tigo chisu. E kabi kenda ni boltam burlagu mayur na butu ni au. Lebu beira na ka. Ramai soli na non risoli. Enan dona kena ibagandewa tukuli tigo bango ni ratikida tani mai na kae mbini tubeira. Yan dona ibagandewa. Ratikida tani mai na veika sambini rao tubeira. Rongo diau. Ngara kau tawira na kae ratikida ya merali soli ya ena vele tini soli. Dan dorong odo bagaleu na lo mani song lo tungo na no musolika e kanialo. Praise the Lord. Na no musolika e tiki ni sokalo. Na yala ala entarei na matanga ni singa ni ratikida tani moira na ka embini tubeira. Gara kau tamai mera mai solia e na boket ni soli. Rongodango reideu mai. Nakaya ramai solia sini tiko kina na yalondra. Ono baga ruo takatali. Nakaya ramai solia sini tiko kina na yalondra. Na yalondra tiko nakaya rambinia. Satoriau rawa. Sareda ng bimbini alom nyondo mai solia ng una bango. Baleto chisu nanonandambe tiko na matanga ni singa. He was sit there as a son of man. Lalu vini tamata. Me bakate ki ko nga, bakate ki au. Karele tigo ko ya, nabi ka la ko tigo na belitin sul. Oi rakedengo era la ko mai. Era mai solia na lon resenga ni tigo na kaira mbiuta. E tigo nga na kaira mbinia. Na tigo na kaira kumuna, tigo na kaira maroroya. Ya na bonu e tigo kina na ya lonra. Bola tigo madi nga tigo bango. Na bonu e tigo kina na no muiau. E tigo kina na elumu. Na New Living Standard wala tamba bala ke baka ubuka bititaka na banu etiko kina na nomu yau na ngangandre keden yelomu na tiko kina yando ni baka ndia sareda na bimbini yalo yondo lako mai soli na ngauni soli kuni kesol ngo sangani tikini program ni rubalutu sono na ndala tu mai soli batu ngamea na nonda intention kasenga ni bakaroni allo. Amen. Praise the Lord. Rongodango. O chisu endambe tigo kwa singa ya. Raida tigo kwa soli nrutona na butini yau.
Sanga bakandoni abalati. Sanga bakandoni toso Jisu. Sanga bakandoni voso Jisu. E boring be Jisu na soliwaya. Praise the Lord. Oni utaka matakani singini ko ni nasanga ni boring wana kalu na lumsoli. Yorongo dango. Nangau na yambe mai kina na maramango. Nangau na yambe mai kina ko me kotomi na soli. Kabe kenda ni volta bu na kasranga sabo tikuwa. Membula kina ngai kotomo ko ya. Nangau na kotomi kina ko ya na lo na tuwo ko sala ko ikya. Balatali sanga talindo na kai community ko sembini tiko. Haleluya, sawana kalau. Haleluya. May suliat kaya ko na lona. Nona soli. Maruta ko na soli. Talita ko na soli. Oto tini kami mbula kina. Ngai may solia. Balata ya saranga na bunwa. Etiko kina na lona. Rongo dango. Nangaw nang ngai lago may kina na maramango. O chisu isanango sa singain tambendei. Rongo diaw. Rediaw may. Endona kaya sa tarana alo Jisu. Sa teke woko mea masa-masa. Sa teke woko mea babala. Kabi kenda ni voltambu. E buke ko bertone ti sepeli. Ngai bosa. Rongo diaw. Ni osoli. Me pakatungan dona keni wakarau. Olo malanya sini abala. Ono wakaru otakatali. Ni osoli me pakatungan dona tikini songoni. Olo malanya o Jisu esang ni bosa. Na matakani singa. Nangau nangangai lago mai kira na maramango. Batini lago batutumai kena bagaroni alo endonu. Maroni alo barutaka. Maleano rakitaka. Nanana soli. Saya babale ke olo malangi. Sate ke bume abale ke o Jisu. Uneasy saranga o Jisu. Uneasy. Haleluya. Pakau ni bakon rebo mai bakon balabu. Praise the Lord. Ya na bagaroni soli medando soli kena soli ena bagaroni alo endonu. Rongo dango nangau nanga e soli kina na maramaya e automatic nga na bosini Jisu isanango. Sakilati ko rongo dango ni ondo soli ena bagaroni alo binaka oi ko na rongo tunga na bosini kalu. E abalati Jisu na bagaroni alo ya. E abalati Jisu na yalo ni soli ka ena marau ena yalo binaka. Ena elo na tau doko na maramango. Emeni. Matakani siganda indai. Wakatule wataka. Mondo soli. Ena elo marutaka. Na soli na kanialo. Sin kani bakasama. Praise the Lord. Salinting kita ke TV tamaten Samuela. Sakit kun kalau bisa Samuela usangan inda ureda na kaisau. E unda ureda yau na kailoma. Matakani kuwa matakani singa indai nungu masu niona ya balati loma langi. Nio Jisu na vosa tinga bekenda na kalu na vosa tinga bekenda. Balati ninda sa avaka tulwataka. Menda deu soli ena alo marotaka. Sarawaya. Amen. Torsarno misol soli dana masuwat na matakani singa indai kirer kemdona doutor soli mundon lokodak tikomai. Tatum sombe na masu turanga ke mami tada ke kabaka bini bina kabai ke muni na matakani singa indai. Bina kabaka lewu na kalu na bakaraw na alo endonu. Kau to mai na lima misoli ke bai ke muni. Alo marotaka, alo binakata, alo talitaka na kalu. Ole to ke muni na kalu ni sanga ni reda na kaisau. Oni inda reda na kailo. Lima misoli soli na singa indai. Kem sakau te tikomai na alo endonu na alo binaka. Me baka lengelingi kabaka dire kina na muni. Turanga umasu na kalu sarega tigo na muni bai baka lungata ke. Na lilinga to do kana ndondo tigo na bung matakani singa indai. Rokobi la beti tigo kina na muni. Na muni Jisu ne mami soro kane mami baka bola. Angkoi kirer tu na matsere mendo tigo bai kana sere di baka doro tigo na soli na matakani singa indai. Aulu venicolo au sambulavo senga enanongu ingu
Rometikoya. Yo. Omuniro kovi. Osuminanga tagikoya. Rometikoya. Wakilani ya baba lola malangi. Wakilani sifna. Nraki bala malangi. Rometikoya. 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 Give him the glory. Yes. Give him the glory. Yes. Yes. Yes.
Io turanga. Io turanga. Bona da botuda ke kina. Baka na mata na londa bona kalo. Baka na mata na londa bona kalo. Na lomu me baka na mata vichova. Ndala bana lomu bona kalo. Baka raundi goma na kabo. Baka raundi goma na mo breakthrough na mata nenda. Wakila indo na vangi ni sate ke bo barau kadambote. Kanda maliwa. Yes. Hariyamandere boko shataraba. Zevrato kovandele riatarabahande. Giriandere mando do ko shatarahate. Zialelelendere boko darara. Kodabande di kesadalaramande. Dedanel mulukai mate sangana no mukokawa. Tobi mate sangana no mukokawa. Yaloni vangadalaka sangana no mukokawa. Yaloni vanga sangana no mukokawa. Natawi mate kedenga sangana no mukokawa. Yaloni vimbiwe sangana no mukokawa. Spirit of suicide, no power here. Kariandele moko shadarabande. Tiandele moko shadarara. Yari ambararande moko shadarara. Ona bobini binaka. Labeti kwa saraka no mundi bosa. Death has no power in this place. Death has no power. Karia mama baba. Kariandele. Teriandala. Sayado. Kwa yalo lila isatega bume baungeti. Kwa takute bume satega bume mbula. Kwa malumu satega bume kokawa. Sayado. Hey! Oh! Ariya mama bari andereba. Hallelujah. Ndotani nanraki. If you ever sudu mana kalwe sona kabo na matagan na indai. Ha, imande de ko shatalaraba. Oh. Ha. Hallelujah. Chest pains are living now. Back pains are living now. Headaches are living now. Weakness in your ankles are living now. Masini ulu, zenguleka, tawimbo, mila, taluba. Akwainan daw na may mga bulay. Endo alam mo do, pwede na kito nung mga sama, salaga ito nung muray. Ha, sa bakilanin doon nakata-kata sa taranan ng mga boka. Hallelujah. O sa rey ni Isabel Subi na tamata. Hallelujah. Kami na udiwan ni mbula. Ngona ni mami karamada. Onindo sotabi ke mami kina. Kami ni naman ray ni mbula. Ngona mami biya kanon nindo sotabi ke mami kina. Kami ni na ibang rurubinaka. Matangani ko mani rokobi. Imami wakilani ababala na Eloy kimami. Imeni na tokeni alo ni satigo na kimami maliwa. Ni satigo wa indina rimande de ko shadaraba. Saya babala imbu na Eloy kimami. Hallelujah na bubale ya binawalebu turaga. Marama turanga ya zorbo ya binawalebu. Na kauni service utanga ndoni tala na oboa. Ndona nrauni bebo sa tega bu mendambe na matanga ndindai. Awakilana lomodo na lomambimbi. Hallelujah, binawalebu na matakan nindai. Mamirokoba na edamoni. Surata na lomani na yalo tambo ninge may bilutaki. Kimamizuba evamoni, hallelujah. Kimamizuba evamoni. Binawalebu na kabo. Binawalebu na kalelebu. Binawalebu na iseba sa kabul katolo ni sa kapati wendo na kabo. Sang limbang ni Seraida, ngulenda ba na may kamakawa. Usa takapati wendo na sala na lomanilikutu. Na wihiwayan na ba noon rawising kita usa tinggo man nakabo ni dakaba. Sang na materaida, sang na dalingay rongoda. Pinawale utamanggo na matangan dinday. Mamirokobi kemani kemami bosa binakataki kemani. Sang nindo talada kemami zuba kina kemami masukina. Ada tisu tondong ada may babakang bulan dinan dondonga. Lululuman nga bikati wa samu.
Haleluya. Tapi koya baka binibina kata koya terus sombetal tong namin dambe. Pinabali bumatsere. Haleluya. Haleluya. High five teman tapi katu kesamu. Tunbi ko kenda maingarabi kalau. Haleluya. Ko sakan ni matambo ko sakan hindi bare sakan talangan ni ngalubay ko gendo ngauna. Haleluya. Bidan matanggali kalau rati gongoy bidan matatuna ulun ramatambo ko tura senrai. Nondor kalau irai da chiko. Haleluya. Rai katu kesamu nakanggo irai da chiko koya. Haleluya. Erongo da tal chiko ko nabi talano kedenga. Au sabe baka tu sana ngai nanda ko kesa andu naka. Endu tani tale mana kau lau durumuti wal nama kamai. Sana biso ta na kalau mbalati ni rai ti erongo ti koya. Haleluya. Sabab ni nakatakan na bilutagi na lumani songo lotu. Irani mbo mai baik tapi tu na matakan dindai. Madawa sawti na lotu do bata. Biu siti ko kwa ya baba lasar ti na yalo. Biu siti ko na vida nandina. E bitu na kawa siti ko matai na lolo na masu. Lolo ikati ko samu to boleh mando lolo ndo masu. O se chuka e vida na pila. Tunu wasanda bakela tu na nraki bibisau. Kasi nando ya tu meliu saya tu tikungo. Nangaw na sarangango. Kuning ga indusia kuning ga komplain ta kan garaba binakang anak kalu. Mat sabole ka tu nulis suma ya nakata bugo may ngusuna. Sandaray da na batakilege la madi wasero sa ngabul kaba. May taror to neti se pelibichi sunga ida buta ko na bosango raida. Garo na me kakonindo e badalay kemdo. Let no one deceive you. Na tangen de baka doi dagini bibaka dala yene ado ni baka tau tituni ngauna. Lolo bika tu kusa menggarau na nandomo baka rongo cukina. Tunu ko nations will rise in arms against other nations. Saya tu tinggal sandaraida. Tinggal tini kaba ni madi urusang abul kaba. Kabang orang mosin kalau the gospel of the kingdom. Perhati kata kusa mana itu kutu binakan go. This gospel of the kingdom shall be preached throughout the nations. And he will return. Lulu because tiga samtuna ba na timeline sarangan na kospeli ko ibunaw tagi jungo. Semati ko na kana bunaw tagi na kospeli. Haleluya. Laman nimbay no nabitalano ang gaidabutan na tamatini kalo indo na bosa bakay dalindi sarangay bunelongu. Dabuta bagaro ko na dengutaroya. Tuna ko na bosango. Sambarongo da chugo nando monialo tambo seseng. Hawa mo dabuta tale. Haleluya. Dabuta talako ya. Dabo sambau rongo de chigo nando monia lo tamo se senga. Tapi katu ka samu. Dona lo tu baglu singau ninda sang ni rongo de tigo nando moni kalo. Nunggu ulutang na matangan ni kuah. Nandomo ni kalo. Sa nandomo da basaramanda. Sandar rongo de chico. Na matangan dai. Kala mata ni vida na nunggu lesoni kau tigo maina ke bagando na no mai bola tambo. Baka tigabu waserua tigene tolu kina tigene bito bese mata wale mandanga obe baka bimbitakan niko na zaba ida kabanando mo ikorongo dabiku na zaba activate takanando mo ya zaba enable tak baka tau tu tiningo nango nda koni tauro baka mamanda na kain dando baka rongkina na seru baka rongkina na tamato baka rongkina bola ta kwaya vayan ratan dona ka lulu bika tu samu nando morongo de ti kwaya vayan ratan dona buka raw ningangandre activate ta ko dona desire tolong mandang na baka tiga bu wase tolu tigine bitu kala na ruti una ngole soni batagi na daga daga wase diwa tigine tiniga walo kala sa ti umbe ga idango haleluya kamang na mo sen kalo asangai rai nama tanrau karau sakila nerau sa luba wale rurua arau sa zulaba tananrau ni lolo menon rau isulu dapat tubat keu asangai rai ken karua irona sa manilesoni daga wasediwa tini walu kamu ngono bosen kalau kasabaka sauringa enduna kava kana varnika salutu sombo mai ena matanda kasaya do kinabua merai rawatale asa sep nengai wawatale sa tudake kasa papite usdake dingo bobo soba kalunga takana kaluno no bosa na sama nile soningo rebio kaniti ko bana bakati kebu
Waseru tine tinga ono tinga bito ben kata wala mo ser la wala la vida nandina. Sabonga ma endo nando mo na maliolala. Ese tigunga ruanga na tamata sember ngosa 8.6 billion people with all the gadget na taliboni saru idruoso. Nanumuti goi gondona tamata kena kai visi takatu. Merben kata me eko takanando monro iko mungusunra ena kai vivi tungo na maliolala. Ene baka tiga bu sangge mbuli chunga ruanga na tamata. Tabat ke rua. Sangani waso sara. Wat ke indona kena katolu seni zabuti na kalau mata kila chugo kwaya ne kwetel ngango indo via kalau. Mana no chigo na tebor na bano nga erongo matata kinando mo ni kalau. Na bano ya indo chigo talanga kinauka. Kando vena kata me vagadala na tamata mereni suleba na sokalo. Every time God speaks, vingaw na kaya indo rongo kinando mo ni kalau. O kweta langa via kalau indo tu da ketal tu ngia. Lolo bikata so ngaraw no morongo da nando mondono. Malata kweta langa kaina ai se wase tinga dolu asa tugo na ilomana da boto ke ulomamu. Garaw no bina kana kaumbita tu ulomamu. Asa tu ne lomana ni be sibir na englosi. Mele tau bata ke kwaina kalau. O setani talanga be na kata kwa mumbe sokaluta ke he wants to be worshipped. Lolo bikata kakuni sokaluta kana kaludala. Matangandai. Au rongo de tigo na vida na singango ni nandomo ni kalau sakabango na kalau atama rena boni kau ya nangono iko kanake ne ko na mate baka indina na kalau ese ni lebeti setani nge tigo nang ko na media me ana banga tako ko ya rena ka tigo sa mendo na media me banga taka tigo setani keba kau na seni rongo da nandomo ni kalau ena bosabi ko na no muilabo ena bosabi ko na no mundrenre ena bosabi ko na no mutawi mate e kambimbi menda rongo da matata nandomo ni kalau ena bosabi ko na mbia ko tigo maya na zabanga ko ire kedengo ire banga ndomo nratigo lulu bikatu samu what voice are you listening to nandomo daba hey basa showmanda ton ko atama na buni ko yang garaw na binaka nangaw na kania kina ona mate endo e barorong tu mai lomaya lulu bikatu sa mangaraw na nakaondo wasea wana sona tamata malde so talanga rando barorong rando lai bagan diota ka endo na kai via to bate vida la sto bagalai haleluya e nangonango sa tolo sara na kena bi kau ya kena Facebook lulu bikatu samu sabina kamo to tolonga mo barorong mo mbrembera mo bosa lulu Boy men mandangai dake. Ndo mondonu. Lulu wa tu na ba nando mondonu. Halo ya ndo mondonu ha. Ndo mondonu. Kaliba go tama. Iko raida na buni kau ya. Yo. Iko na kania ko mate ba indina. Ang iba kasi bati unay bosan ni kalau na mata ni korni do wasi tingali mati na tol sanga bulga ono. Kama kono bosan kalau kama tondo sa sanga ni buku. No sani kela na bika ke salimate. Ena sanga ni bulatale ngona kan bale. Nangaw mate kina yana ala babagaya lo yan na to boninga ngandre bagayang kinman bale na be ndomo ke do rongo de ko ko bagayan rata ndo na bagaraw ninga ngandre na bono chiko kenango ringore sani bale tana kaure de chiko ndo na ndomo iko rongo da lo bikati wasamu na yala boni kakase ndo na kae loya na yala boni bimbi take ndo na ndomo voice activated iruanga sini 8.5 billion angay duru hale tunga no kwa na baka tega buwa seto langay tunga no kwa ibi iko na sangani mate lolo bikati wa samu na biba ka dalai ke ndo tega buwa ndo na bosalasu no sabakan de tanga ndo na talano lasu balete ndo na tamata o sabi badalai tiko no talano tanga ndo na kausi ni raido sa nibakan de nandene taka ngara no binako sabi badalai tiko no talano tanga ndo na kaisa ndo kina no mumbisinisi lolo bikati wa samu iko tombale tunga hey lu tu na garung ngono sumna ngurang garuna garau na haleman hede ko sadaraba Satu tolo nango na tamata na wanda o sanengo raida na lomanindo mo ya mataingo ko e vakayan rata dapat ke awakening e vakayan rata kembali ndo na bibayan rati le busada katingo e na ruangan ndomo na bibayan rati ni wele pataka na bibayan rati ni anraba ni na sabole kan ile sumay na klo ko men mandangay dake sinimbalabo hallelujah
Oh, haleluya. Haleluya. Ongge bos tinggo usaha bakilati ko ni so weekend ngo. Santa mai tao itu nendo na bunu ambole tanando modala. So weekend sa wonga vole ka weekend. Nando mo ni kai ra kai ambole ti wona tamata. Ni rongo da nando mo ni kalo ena override taka. Kaya kanto na numi baltombo baka tolo mendang abate kiyaw. E baka na numi na alo tambo indo na tini baltambo. Haleluya. Haleluya. Tigo manalikutu. Wase tini garua. Tigo manalikutu. Haleluya. Wase tini garua. Kaya basa tigo ba imin mendang amidaki. Came ready this morning. Ready katu som nana makimai. Osaba kila indo nana kini breakthrough etiko. Lulu lebih katu sam nakau nana makitu kina sana ya do indi nana matanga indendai. Ronga da benaka. Ronga da benaka. Dabuto setan ni bosengo nyimberani wili kana lesoningo. Kemra nesang ni mate. Na bosa ya baka enrata indo na baka roning ngandre. Gai raido ko na bunika usangule da bana kalu. Lulu lebih katu sam no milabo chiko nando mona. Na no mitokani chiko nando mona everything materialistic. Kaba kau sani rongo da nando moni kalu na bosa tigo biko. Na ngona bosa kena biko na kau tigo nando bono sen na maga moya dokina. Haleluya ba men mandangai dake. Wase tini garua tina indua kaba bosa tigo ba men mandangai dake. Asa taura Moses endo na leo ni kusa me otina garo sabosa vagadada taiko kina ro Miriam kiruni na bugo ni kango era usakaya sanda ubo sambenga na ngusi Moses uchoba sengali ninda ubo satalanga na ngusi kirau rongoda ngoi bagan dombulungo rongoda binaka asa rongoda talenga uchoba na kaongo tapi kadu samo na vitalano kede e wili tikina indo na tamate rongo da bina ka chiko nando moni kalo e non ambisi ni sina kalo me ba rongo do de vital no ta chiko na tamate ha tuno ba e mbimbi mo rongo da nando moni kalo kuni kawai ta nando mo iko indusi ko se vos ta iko mole to kwengo rene sena ni maruiko ni ba rongo da nando moni kalo na kalo e na dabu kalawa e ma ndo manda nanto matambose e ron ndo lotu bata chiko ndo chiko bata ndo na banua rongo da na kangai kana kalo ia na nango vosa vai mosese endo tani o ba takele o be kwena matana botu I can be speaking to you but I'm speaking to them at a different level ko samo ko sakani kila na tamata vosa tikina na kalo pa men mandangai dake hawili kamera ni matato kila lebo kende semera ida na lesoningo haleluya donanga no ulango dake nunguluri hai tangan dona foba fo ke to ulako dake indona koro wo somo indu numbega bunindawa semberi tawina kana ngunsala sandona kambimbi mendarongo dana ndo monikalo salai tabu tu ni na banua wo somo na dani korongo neta siri dake bundawa anggo ya bala tanungule ro sare dini sa iwandu tu na fuel gate sa andamu tu o sama ni tokai no sare dana ni bono mai kai bundawa sini ya bango aundambe o sarongo de ndo na ndomo leilai ni bango mai oftakana no muindini bitadagena no moilelo paone pamanda bagalelai baletani vaga tamata tuguna basama sabe vivia ke voy auti hao tigo mai vale eu tigo ngoi ke o sama ni vaga muria tu mandanga nandomo ya baletana ndomo ya ko ikuti ko endona ya lava unknown ndona maram ke rusotini kuwa avango biko na gana bertanya see when God speaks to you there's two things that happen there's fear and excitement that comes bakao bia rere balai ongai marau ongai rere ongai marau nanga nongo bagai dorkino sangai marau ya ranga belatane sabaga yo mana kalau rede kacom kakuni lenga takana rere ngure nangai umbi ngamai na marau ronga rabio kani lima wala ngana menit nungu mode usari deni sa ito kana mode nga balai sabakela tal na yalo tambo ni sa yan rere dake ongai ya balata tal na lori Ongge reveni bango na isa sini cukup na isa cukup sarana evi dake sa full bango tu lulu bikati ko samo ronga au bia bala tandonan dina ni kuah nyorongo da nando moni kalo na rongo lelai nando moni lala
Nyorongo de nando mani kaloe, norongo lela nando mani tagi veyanga. Au sabene kata mo buka bunga ta no mani vale ni kwa. E kambimbi be kanda ni via vosa chikubi ko na tamamu. Nyorongo da nando mona o kwa na baka tamani tagi ko. Ala ko mekena nungu karoni point. Na bin domo kedi ko rongo da. Iko sule bi kona bi baka ndonu mama i baka tamani tagi ko. Lolo bi kati ko samu o dei na tamamu. But every voice represents authority. To every voice, there's always a fathering spirit. Ekilao setani, nanganong aruba ro kenabiao, au na seraka nungu sid birao. Aronga ila ko tigoro sa kerita ka tigoro na sid ni alo belbela. Kembal na kasaya doro sa bakang bimbita na kaba ka tebor sa sini baba bimbita na kaba kalu. Lolo be kata ko sam nando mongore ko baka tamani tagi kutiko. E baka buli kutiko na matanggali tobo baka tobo tagi kutikina. Matanggali bosa tuga nangori. Lolo be kata ko samo. Tuga na ba? Iko baka tamani tagi dono. Soni wasewalu tikine basanga bulu katolu kena basanga bulu kaba. Kamu ko cisu nada mundu sasin kelarau kena kau tabu tujuani. Meletana tama mundu na tebor lulu katiku samu. Okwa sa senga walengan ngi yang elo silutu, sa senga walengan ngi ada no tebor. He is now termed by Jesus himself as Father. Okwa sa mai tama nindo na tama ndo na kawa. Ya bakarongo tabu bina kacuko nando mona. Lulu katiku ngarono bina kanando mo bakarongo tigina. O mai lotu tiko sen madalo di bakabuli tiko tiko na itobo bakitobo tiko tigina ngori. Lo mani balingo sa sang na ulung baleni soli, asang na ulung baleni lolo. Kau sa sang na ngerongo tingu nando mani kalau sana zingo da yara cunga. Dabuti da ngana soli o zingo da, dabuti da ngana lolo zingo da. Lolo be kazom rongo da manda nando mundo mo kwati uno zingo da tigo. Pai meni manda ngai dake. Kaila manda bichaba kaila. Rongo lele kaila tale nduro talu. Gai bosa na kalau atama. O salubo wale tu. O de kana kabi ko nego salubo wale. Senga o ko boso tinga mais sa out of range. Rato tigo ngalo maniwere sa out of range. Rede kata sama ronyo lotu tigo sa out of range. Sa out of range mai. Sa tega bu disconnect mai nando maya. Machale bu nando mai ko saba kayo kina. Kenda kede nanda matiwi lo mango ambuli kenda na kalau mendarongo da nando mona. Na lengo wale ngago. Melatini ko sa suli ko talti ko bana bindo mo kedenga. Lolo bikati ko samo. Iko senimbuli morongo da na bindo. So bakila na atmosphere ngelo sin sabaru lisbaro chiko. Haleluya. Satu ko na may nanunggulo ni wale. Ay ma. Ausa kuni chiko. Okay sandun. Ale chiko ko vida na bula. Sang orto satu kuna mai orto na bunyo ini elewa. Ya vida ni sikero sember mai sota sa bo sabia na kalu na mata ni lubeng guna tangani. Au salo katika na ilung. Salai cek ta kami baka boleh bula elewa. Atu kuna ko we got to change the names. Maybe sau na yava. Me ndo na yava ni elewa bang gorongo di usar mi ke babinak. Ko enduri to engo na tamai Benjamin. Ko enduri to engo. Tunu ko amatan ngolo ni wale kata cukup boleh bula. Tunu ko bertatok lai tuguna ber tunu buni wai. Ni tuguna ko ya bosa mai biau mena matan lu bendar ko na tangane. O te beda na bula lai cek tale. Ngalai cek tale sa sangnya lewa sa tangane. Lu. We are in miracle territory tonight. This morning I feel the urgency. Rongade obabinaka. Talabe tinguan na bangambauta. Ngona na mungauna. Au sabak kilani sabak ay mundo na kaya na lomani wale. I feel the atmosphere of God here. Wakilanan rakibalo malangi. Dona kanam bini tamata ratiu nango. Se lomo rota tiu na nomo mbula ni la ko batigina kalu. Au sando mo ni kalobiko. Kuni baka dala kata kay ndunga nambula ruanga ne daba. Baka yuta ka morongo dan domo ni koloni ko kay saraba.
Arong dan tamat ni kalau ni kau takkan nanti kini boleh tamu. Ipri waseva, my Jesus, thank you. Nawalevo. Waseva tigene bitu. I sense the miracle atmosphere. Pakila. Ipri waseva tigene bitu. Lagu mantang kaya kaya dona nomi boleh tamu. Kamu ngono bosan kalau nikua. Rada kata sama endai. Kaya kau saya berongo dan nando moi coba. Kaku ni bakau kuat tangan elumu. Lulu lebih kata sama tukono ba nando mo kede orongo da embuli endona bagarau nialo. Endona bagarau nialo ene sangan ni rongo tungakin nando mo nikalo. Na yalo kokowa. Lulu lebih kata sama karon bina kana yalo kokowa. Aisyah ono sangabul kaono. Tingin indu ro kena tolu. Kabang ono mosin kalau. Nunggu tigo tambolo malangi. Tutunia banggo buru-bura. Ebe na bale endo sa tarame nunggu. Dua ngana matanggalita matanggo sang ngole bo coba. Ko nga sarumusu kambimbi borona elona. Tapi katigo samo. Nikua endona tege bubo ni be bosa talibi gona kalu. Na matakan nikua. Sinimbala buna nunggu buna. Evidente no wole to se tu nikua. Be indomo kede e bakayan ratan dona bagarau ningangandre. Erlista katalangabi ko indona ite indona seed. This is why the church is called the woman, because we are seed carriers. Rati katu som naite da boko to wabo tinguri. Biso tangan naite ni kuah, kunilang katakan na buah, biso tangan naite ngai reda na buah ni sabisau. Eme ni mandang idake. Sobe kan dalai sangan na buah, rati katu som nam becik na buah na kamustal na buah ni kau. Biso tangan no moite ngai sarapan ni bisau na buah. Ndona bibain rati ada kabanan domo ya. Serakabi ko indona kaba ko to kay na seed. Ngai expose taki ko. Tulong man ngaman lesson ngong ni sama ni. Tulong man nga nakaroon ni korni da waseva. Tine kawalu. Kabang ora bosan kalau na koroni da waseva tine kawalu. Ninda sa sangan ni bagarai da tikunga na kaya lourai. Dapat kau na kaya lourai. Ninda sa bagarai da tikunga na ka sangan ni lourai. Awian dambike rongo di wabinaka. Nando modala na bagayan rai tiko morai da tikunga na kaya rai. Ona baka sinai tiko tikunga na kaya rai. Usana tekebu oso busy. Usana baka oso takiko baka mamau takiko bana kaya rai. Osa dalata ni kalau ko tiko na buru rai. Ebia bosa chiko mai biko be baka takila tiko mai. Na kaisa ni rai darau na matamu baka yango. Na kaisa ni rai darau na dalinga mo baka yango. Lolo bika to sam ka ko ni tabi situ bana kaya rai. Abo wala nga bidan tigin, just bear with me. Ito wala nga natigin na. Madi wase rusang luka ba ando na mga ngalalang ge balu bawlika kabang ngono bosen kalu nangaw na leso makina luwin tamate na bakan nangaw na inoa dapat bateo nangaw na inoa I think na bakan nangaw na inoa baka tiga buwa se ona na baka tiga buwa se walu may nakawa ya tama ke nakawa inoa rongoda sa kabang ngono bosen kalu asaray man nakalu idake asaray da ni sa tiga bu butumbuto may nayalo ni tamata. The inclination of the thoughts and the hearts of men became evil. Rongoda tigine walu wase ono baka tiga bu sangay bosan kalu asangay revinoa asangay marau takinoa lolo bika tahu samu nakalu sa bangarachi ko na tamata na baka tahu titiningo nango me bosa kina. God is looking for people, setting them apart to speak to them. Sangay bango nakalu noa barau tarain dona wanga. Lako tigo na luto baka balangi sandolo ba nakalo matango saray dendo na tamani wangale bo sa tuige ya semberangan ni tawa na moy lulu bika tayo sa baka bondo tiko na baka bondo sa da katingo nakalo sa bola katingo nile sumay asen nga indo nangaw na niwele kabang nakalo nawanggang go me bango na kanang balabu ndonan raw 5 na mita bebe wanan raw bada na fiti na kanang balabu na kanang ramba noa 2 kalima na mita bebe walu sangabul karuan na fiti. Akanang balabu bango metsin kali manamita. Bebe ba sangabul kadion na fiti. Gay tarain do nando kanibalida ken gay bidan na kana katumbelak. Sa tarao ti ono na vale sangay kabi ko na kalu. Awa iko sinro ni duru edo bonangaw nandaro bila latikina. Endi na ni tarao no na wanga. E sanga ni duru raw lo mani wanga until they made a covenant with God. Lolo bikati ko samo.
Kenda waraka ke tiku non le sumai na kalo we waraka tiku na tamata me via la tele batiki kwa o ve mai vai andra tawele ngana matanga ndai lu bika tiku boda bonan do morongo da chiko Noa awawa ndaro via la timanda Angay bangarana kalo indona tamat kabang bosin kalo he was blameless, he was righteous. Kabang bosin kalo and he continually commune with God. Tamata helon donu tamata vinaka rongendo veita tachiko batage nakalo. Kebaga sandi na bosin kalo ningo sabaka tau tu ningo na. Sandona kana lebuni tamata sa ser ngay rongo da chigo nando manikalo. Sandona kana lebuni tamata lotu sarasangan ngay rongo da chigo nando manikalo. Erna ngunu, erna marau, erna kana, erna iya na bagawati, erna be musumusuki, erna senikila, ni sabaga bondo tiwa na wanga, kabang na bo senikalo, asangay tau na uda, asangay lamba na wai, asangay tumbu na wai, asangay nawa na wanga, arangay lele di mai, sambera. Oto tini biban rati nangono sakati bida ke kino choni. Wakata ke lawa seba choni. Lawa daga mai daga ngo. Gede buta ko na bosengo ko ya bukan talingana. Memani rongo da karongo da sara na kai be kai chugo na lo tambo. He that has ears, let him hear what the Spirit of the Lord is saying to his church. God is speaking to us. He has spoken to them. He's speaking to us. Jeremiah, nimberani ombuliko, usakile ko binaka. Turanga, au sengone leila, au sengrani dabuta indonaka. Tunago kakuno tanga tanga na matanda, na matanda ila langor, nigo baka tanga ati gugun matanda. Do not be afraid when God tells you to do something. Tuda ke dabuta, gonga na mungauna. Kadibo ese talanga koya. On the year the king Uzziah died, I say ono. Asanga iraida taloko ni ndu tale na dhron tale tidake. Ngai dabuta ko na bosango na tembe ningu sungelengele ko yao. Ngai la komendo na serfimi sangai. Ngusi ngusuna. Sangai wango bona kalo odi meutala. Sangai tuno sa yao. Rongo dio mo binaka. Na kalo binaka tame bonga tale bonga ndo nando mo na bekenda na mataka nikwa. O sabor mai dabar. O sangi baka sama tatungo na bangana no ikaw to salanga na mata sere o kenda na luwe ni kalo. Rongo dio mo binaka. Ngau na ipapeteso kino chisunga bonga mai ndo nando mo. The voice of God will bring to life the word of God. Nando mo ni kalo na baka yan rato ko na kalo kena no mambula. Ngai mo indo nando mo mai ka ngori na nongo ngol ni tako ken vale na lubeni kalo kede endo dondo me rongo da tiwa nando mo ni kalo ke osa sane lubeni ke osa sane ngai rongo da tiwa nando mo ni kalo lo be ka tiwa samo au se ni kalo sa lubede na matanga ni ko au sa reveni ba kai sona kai sa tasoba na matanga indai o sabar me da barro lang ando na tingin waltang madiwa setin ka ono tinero samul ka ba o sabar da barro nga da binak madiwa setin ka ono ready mo may ba binak nimber ni udaba na matakan ni ko madiwa setin ka ono tinero samul ka ba ko sabe muriaw kako ni muriaw na lomana zola no na kobeltai ka muriaw lolo bikati ko sami ko sini ombuli mo muri lo mamo kenda mburi me baka takele bi kenda na lo mani kalonge matata kina na bono endala otikina. Let me just end with this few. Ayam betul solo nangon salamay tamasko. Asang abang doni kelato ko ni ndona barinika tu matan. Edo banang na rongo kina nando mo yang gay talo na barinika.
Sobe kan desa na varinika sa 30 tao tigologan matanda na baka tao tiningaw nanggo. Sabi na ka. Tuda ke bata mandanga na mata kaniko. Tuda ke bata. Kerir to mandanga na mata seri. Itu ngol mandanga mai. Tuda ke bata mandanga na bona dabot tuda ke kina. Koi sabe muria o me kakuni muria na lomana. Dola no na kobeltai. Kamuriao. Donando mo nebivain rati sa di vital tigo na matanga ni kuha. Vadava brother sister now ngase. Vadava nando me o serongo datiko. O se siko chiko kina na be mataga. Dava na o te ninga una kasoma kina. Awai na matamo nga no robita ta kina bataga na turanga. Kenda idake kenda irango. Kenda na chikongo. Sa tega buto so tikromada. Baka tega buwa sewa lu tiga nendua. E kamongo na masaning kalau asangay numi noa nakalu. Asangay na numi noa nakalu. Asangay baka liwa wa indo na dangi. Asangay songata na mata ni uda. Asangay songata na mata ni wai. Na yalo tambu na dangi ni yalo tambu sa tega buto so. Taletiko nagaw na sarga to vital mo tiga nago. Bamba batagya una bona da buto da kikina. Bamba nga batagya una bona da buto da kikina. Aunque pasto ningo sana ba bala na lomo. Ariamande re boko shata la daba. Oh yeah. Niko ke basa verongo da nando mona kuni ba ko ta na lomo. Au sarai da na angelic host sarate ga bomera do wiri. Na lomo ni vale au sarai da indo na bu vale ba todo ko sa ba tabu kita ke bandua. Bale tel ngani ba yo. Ke ba ka tu da ke tu na matani ko ya bala ti na bosa ni kalo editi ko. Ndola tu na orta matanga ndai. Da vivi somo mandanga mai langa tu mandanga ndona ser ni sokalo. Jesus, ang andrevi ke muni. Sinai, mai vike muni, karamada, mai vike muni, nangangan reke natangini ilagu chisu, dengan revike muni.
na vem cansada. Haleluya. Haleluya. Pakilanan rakyat bakal lomba lagi. Pakilanan doon natigit-tigit bubuo na mata ka pinakandai. Kaya manigada na si rumay ni Bakang Bauta. Gaya ko may balil ako tiyo na mas na mata ka usaray ta. Isa healing anointing sa flow tiyo na laman ni balil. Tingko manabi Bakang Bulay na puno dapat tuwa gigina. Nimbera ninda dapat chuko na mata ka inday. Nalunggol ako chuko biran na siya lomalo ta katiko na muri chisu. Kaya kandur tiga kala bida na darubo bida na ngonelewa. Chiko sarang na mata ka inday sa backslide kumbeka. Nung mata ka niko nimbera ninda daba. Nimbera chuko ninda daba na mata ka inday. Puno dapat tuwa kitukina. Puno dapat ngau tuwa kitukina. O kila bada bagi baga sada bana mata kain dai sin madala no mai daba. O santo monikalo na bona daba tu Jesus. Na bona daba tu ke kinesi o tigo ilungo. Ni willing aba lima. Kun ngai baga tara tutu. Kun ngai baga tara na mandua na rere. Kala so sali bona tamata sarabek slide dara tigo saranga lomani songo ningo. Seni baga dala kanu mula ko mai mata kain dai. Ni willing aba lima. Ni willing aba lima. Vivi sombo mai kun ngai waraka. Ni willing aba lima. Dua Rua Tolu Va Lima Vivi mai Dona kana lewu ni tamata ya mala tungo nalo Nidi sar mai liu E sora chikungo ilingo Rasura chikungo ilingo Lako sar mai lingo Darobo ngone lewa Vivi mai Darobo ngone lewa Indo buki baka tarongoti Goya ulotu ngau bek salai Lotu ngau bek Nikona namu mataka Vivi mai sora chikungo na foya Sora rungo dia ucung mai tumba. Sora cukup mai nikua. Loma ruo sabe give up. Lamai bono tu dai bono ndambe tu mai kina. Vivi mai. I just see angels around this place. Mai vivi mai. Sona marama sona turanga. Ha. Tidak mama mari andere boko shataraba. Mai. Ngolemai. Sora nduru cukup dengo. Ya bapa la cukup na loma ruo. Vedongo chungo no baga sama lomai. Bitala bonango ridi mai. Ngonga nango se kadi baki kena itu nimbula. Gaindo emate tebu na imbe. Ragana kana muruosa sangani ndona kana yanga. Ngonga nango senda biwa indra tikina. Mai didi mai. Mai sebo taltigo sebo. Vele ro sanga bulu tali serabo chigo lomango mai. Didi mai. Sona turanga sona marama. Kuni baka tarana ya luni manduang Maria mandere boko sataraba. Mai. Didi mai ndona ngano go satata tuki tunai lomo. Oyo mbeka oyo ngori tadi go mai. Lao mai. Siro sombo mai.
Mai, lalaman dia ko shatarab. Mai, there's a young man here. Already to go na yalo ni suicide. The robot chikuki. Yalo ni suicide. Don't ngona leo tiki ke sambo di mudina tiko mosavian Roma ina no muloma di vale. Ngona no mukadi ni bernito na dava. Ni bernito dava because of time this morning. Into na robo already ko na buru yalo. Ate ko tomenta ko tiko na yalo ni suicide. Ni ulinga ba bitu sirumai. Ke ba chikuki ko ni mandua ke sar chikumai. Let me just count to 7. Iko chiku na loma ni valingo. Tindo na leo sa loma na tiko mesahan rota di may nondo to vale. Ni willing apa kabitu lago sumay. Pero nindo nanda masubat. Lago sumay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wherever you are. Lagomay. Mai. Doon na duro rin matatan. Doon na duro bundo na ngonelo. Mai. Warag. Anduan mo. Mai. Ndo tal na duro rin. Mai. Masusutay. Mai daling mo. Mai. Rongo da na spirit of drunkenness na buru-buru. So ikaw sa birta ka bakabita na bato. Ubugila suba ni kotel nga na numusinga. Nimber nito na dapat siko. Kem daw keda na tigo ilunggo. Labi mandanga na linganda ilo malangi. Labi patama-tanga na linganda. Kem ni keda na lako may ilunggo. Labi. Pamurmuru keda nang gagadi masunggo. Turanga cisu. Dapat tumay dake. Turanga cisu. Nibosot yaw, nibosot nang gomol-molumo. Awatu sa niyo tamate balbalda. Aw sa baka yun ni kobi kemani. Muni may nunggu turanga, ni may nunggu bakambula. Aw sa nabaka tusa, may unding takam may nomuri kemani. Ena kau kumanan niya day Yesus Kristo. Dan teman-teman kami nalingan, damas sulaki ramandangan na tinggoy rangga. Turang kemami baka sukabi kemani na baka binibinaka. Kemami sada bani ko, muni roko binakalu. Muni bosa binakata kinakalu. Sa kanindo talaya da ke mamidubukin na eda muni na eda nimbula na eda nitu dektali go na no muni daka ke mamiduba ke mamingorongoro ke mamimata sara-sara muni labetinga na kaloy na mata kabina kandindai. Everyone that has said yes to you kana no muni bosa ni leso endo na yalo reke bakando lo malangi todo ko ke mami baka sukabi ke muni na baka binibinaka dengubir na no muni tamata baka lunga tagera melabeti me baka rogo tegitu gena da muni Yesus ni baka bula ndore ke de mandenga mai ke mdona chugoi rango lulu bikati ko samu. Okay, ndore dio sarmai, ndo ngole mantanga mai bangona sana mawi. Sonan ndo ni bingara bitingori. Marle wasel ngabi kemoni e sonan di na tiku na pamphlet di muria. Me bakalo ngati tekkan da matana kalu na matak bina kanendai. Ada matal na singa time mango. Thank you so much. Bina bali bumacere. Aulu venikala au sambulavo senga enalogu ingu enaloloma ichisu nalega meva mate kenada. And I